Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ахәаԥшцәа. Иахьа ишәҳардырырц ҳҭахуп иналукааша абра иҳамоу амузеи аҿы аекспонат. Ари Ҳџьынџьтәылатә еибашьра иазкуп, иара иадҳәалоуп Мрагыларатәи афронт аҟны аибашьра аамҭазы еиҿкааны иҟаз агәыԥ «Дельфин» ирымаз аԥсуа бираҟ. Ижәбоит, иара анапҩырақәа ануп. Ари абираҟ амузеи аҿы иаҳзааигеит аибашьра аветеран Ахра Гәаланӡиа. Иара уи агәыԥ далан данҿаз, иахьатәи аамҭазы абра еиҿкааны иҳамоуп абас еиԥш иҟоу аекспозициа. Ижәбоит, ари аҩыраҿы рнапы ануп Кәтолаа иалҵыз аҷкәынцәа. Урҭ рхыԥхьаӡара аҟынтәи ирацәаӡаны рхы ақәырҵеит аԥсадгьыл азы. Абри абираҟ дара апозициаҿы, «Дельфин» иахьтәаз апозициаҿы, Тамшьи Кәтоли рҳәааҿы убра итәаны абри абираҟ убра гәышьҭыхгас ирыман. Аибашьра анцоз аамҭазы инеины абри абираҟ иагәӡны абас еиԥш аҭоуба уны аибашьра ицон, фырхаҵарылагьы иаадырԥшит рхы. Абри аҩыраҿы ижәбоит, рыхьӡқәа ануп, убырҭ инарылукааша иҟоуп агәыԥ «Дельфин» акомандаҟаҵаҩ Игор Сиҷинаа, иара дҭахеит февраль 25 рзы, 93 шықәса рзы. Иара убас ажәылара ақырҭқәа анымҩаԥырга 25 февраль азы, даараӡа џьабаа дуӡӡа збаз, Леон иорден занашьоу Маза Ҵнариа инапгьы абра иануп. Дара ибзианы рхы аадырԥшит аибашьра цонаҵы, Мрагыларатәи афронт аҿы ахьынӡанаӡааӡо рыхьӡ даараӡа ҳаракны иршьон акомандаҟаҵараҿгьы, аибашьрагьы иааирала Очамчыра инеины, нас Ингәыр инеины абас еиԥш абри абираҟ рыманы рхы иаадырԥшит.